皆さんこんにちは、KEIMASAです。本日はですね、日本に帰国したばっかりのKEIMASAなんですが、なんと上海に来ております。キャニオンがですね、エアロードにカスタムをすることができるMyCanyonというサービスを開始しまして、そちらのローンチイベントに来ております。上海でこのイベントやってるので、中国人のインフルエンサーの方が非常に多いらしいですね。もちろん、アジア圏の韓国のメディア、自転車メディアだったり、日本の自転車メディア、シクロワイヤードさんとかサイクルスポーツさんとかいらっしゃってるんですけども、インフルエンサー枠として僕を招待していただきました。これからちょっとフレームを紹介していきます。今回のMyCanyonには3つのコレクションがあるんですけど、そのうちの1つ、ファブリオコレクションのミルキーウェイというカラーリングになります。こうやって屋内で見てみると、ピンク色のようなミルクティー色に見えるんですけど、太陽光に当たると緑色に見えるような変色して色が変わって見えるカラーリングになっています。続きましてファブリオコレクションのもう一つのカラー、ゴールドダストです。これ遠くから見てみると白いフレームに金色のロゴが貼ってあるだけなんじゃないかって思うんですけど、近くで見てみると名前の通り金の砂がですね散りばめられたような美しいフレームに仕上がってます。よく見るとキラキラしてるってのがかっこいいですね。ファブリオコレクションは3つあるんですけど、そのうちの1つダークマターというこのカラーはですね、このイベントのスタートにですね間に合わなかったそうです。こうして写真を見てみると、さっきのゴールドダストの逆バージョンで黒いフレームに銀色の砂、が散りばめられているような感じで、キャニオンというロゴはシルバーでキラキラ輝いているようなフレームのイメージだと思います。はい、続きましてマノコレクションになります。マノコレクションは4種類あります。マノコレクションは全て銀河をイメージして作られているそうで、全てのフレームが一つ一つ手作業でペイントされているので、唯一無二の一つだけのフレームに仕上がっているそうです。130億光年離れた非常に明るい巨大なガス雲の卑弥呼から由来したそうです。続きましてこちらのフレームはカリーナというフレームです。太陽の100倍以上の大きさを持つ壮大なイータカリーナ星雲から由来しています。光と影が織りなす3次元的な奥行きを感じさせられます。続きましてマノコレクションの3つ目、レオです。壮大な獅子座星雲にインスパイアされたそうです。ペイントガンのようなドリズルペイント技法っていうのを駆使して唯一無二のフレームデザインとなっています。マノコレクションの中でもバーテープとロゴの色を変えられたりもするので、フレーム自体は4種類ありますけども、ロゴのカラーを変えることで8種類のパターンで販売されています。はい、続きましてマノコレクションの4つ目、ヘニゼでございます。ヘニゼはヘニゼ銀河をイメージして作られてまして、表面はマット仕上げになっていて、隕石とか石をイメージした独特の質感があります。はい、続きまして3つ目のコレクションですね。こちらが今回のメインカラーでございます。オーパスコレクションのフェリペ・パントーンでございます。バレンシアを拠点にしているアーティストで、こちらのデザインはバイクが動くにつれて予想外のねじれや回転が起こる秩序ある混沌の躍動を表現しているそうです。個人的にこのフェリペ・パントーンのデザインが今回のMyCanyonで一番欲しいと思ってます。今までのロードバイクのデザインでは考えられなかったデザインなので、ちょっとこれ僕乗りたいですね。はい、そして最後の一つ、エレナ・サルミストラロ。彼女はイタリアのミラノを拠点に活動しているアーティストで、バイクが動き出して太陽に向かって疾走する中で、その表面に光が踊る様子を思い描きながら万華鏡のように鮮やかな色彩のコンセプトをデザインに取り入れたそうですね。フレームデザインを担当したルーカスさんにインタビューさせてもらいました。It's the bike we did together with an Italian artist called Elena Salmislraro. She's from Milan. She's an artist, product designer, interior architecture, and architect. I think, as you can see, the bike is very colorful and and very friendly. What I love about it is that it turns the image of the bike around completely, right? I have never seen an AEROAD imagined like this before. Very interesting is the kind of decals that we used on them, right? It was a very delicate process to paint. We have several paint fades into each other. Then we have decals applied that are semi-transparent, so the color beneath shines through and actually changes the color of the decal again. Yeah, but it was a very
a very fun project to work on with Elena because she's such a great person. It was really fun to interact and share the drafts and get the final touches right. For the final confirmation, she actually came to Koblenz, to the headquarters, and we could adjust the last things. Okay. Yeah. On my right, you can see the bike of Felipe Pantone. He's a Spanish-Argentinian artist. I think mostly known for his very geometric and bold and fast and tacky-looking art, and the patterns he uses. They're always black and white, but then mixed with a lot of color. If you look closely on these kind of edges, you have all the colors of the rainbow in there. Also here, you can see a very typical thing for Felipe to do. I think he always searches for the contrast of all the colors and black and white only. What was fun with him to work on was he's really straightforward. He definitely knows what he wants to do. We have to do it like this. And then on some of the details, I had a little bit of a challenging time to get this produced because we had to rethink the steps, how to paint the bike, because there's so many layers and decals, and even the black insides of the bike, they couldn't be only black, they had to be rainbow black. So we had to figure out, okay, which color is the first one that we have to paint, and then what are the steps, and it was technically demanding, I would say, but it was a super fun project. It's these kind of projects that make my job interesting, right? Where we can find the Canyon logo on the bike? Yeah, the Canyon logo is that's just a fun story because in the beginning Felipe wanted to leave it away completely, and we were like, yeah, but let's. Then we went into the discussion, and then I suggested to put it in a very new way, right? In a very unseen position. You can see the logo here, right? It's only one logo, it's not two. No. You don't have it on the drive and the non-drive side. It's one logo that just goes around the front edge of the tube. The cool thing about it is it does exactly the same as the logos on the other Canyon bikes too. On this side, you still have this angle. On the other side, you still have the upwards angle. So for me, that was the perfect compromise. You only have one logo, but still quote our really Canyon typical design language, right? MyCanyon のフレームの紹介はこれで終わりなんですが、こんなレアなフレームもありました。それがですね、今回マチュー・ファンデルプールがパリルーベで3連覇した時に乗っていたフレームと同じものでございます。こちらもね、なんと遠くから見るとただの白いフレームかと思っていたんですが、近くで見るとうっすら虹色のデザインがフレームの中に隠れていて、でこのキャニオンのロゴも鱗のようにつぶつぶがあるんですよ。The bike is basically all about visualizing the vibration of this very tough brace on the frame, right? In the research, I basically looked in our simulation engineering data, and there is one data set called tensors, and they kind of show you how the forces on each testings are flowing through the frame. If you ride with the bike over cobbles, it basically stretches down a little bit like this. So you have these stress moments on the frame, right? And also it stretches, it vibrates into this, right? And so you have this stress area here. And this is basically what I try to visualize with a very, very, very subtle pattern. Because what we know from Mathieu is he always wants a white bike, right? That's the number one thing. He wants a white bike, and it couldn't be too flashy because he's really elegant. If he could, he would go for a white logo, I guess, or a very but we ended up with the mirror finish, having a little bit of color in there, and so a very elegant, fast-looking bike. And then he has a little bit the signature color, like if you take a little light on it, a little bit of a golden orange sparkle to it, orangey golden sparkle here. Yeah, that's the color he actually preferred in the past, and all that combined is the Tensor bike. Yeah.
Thank you for joining. I really appreciate you making the time to be with us today. And he started with this small shop with his father back in Poland, in Germany. Hello for joining. This is obviously a very special place to come back to. I'm working so at the moment, and I'm really happy to be here and that you guys get a picture there.